soleil qui se lève et caresse les toits de Paris le jour. La Seine qui se promène et me guide du doigt et c'est Paris toujours. Et mon cœur qui s'arrête sur ton cœur qui sourit. Et c'est Paris, bonjour. Et ta main dans ma main qui me dit déjà oui. Et c'est Paris, l'amour. Le premier rendez-vous à l'île Saint-Louis. C'est Paris qui commence. Et le premier baiser volé aux Tuileries. Et c'est Paris, la chance. Et le premier baiser reçu sous un portail. Et c'est Paris, romance. Et deux têtes qui tournent en regardant Versailles. C'est Paris, la France. Des jours que l'on oublie, qui oublie de nous voir. Mais c'est Paris, l'espoir. Des heures où nos regards ne sont qu'un seul regard. Et c'est Paris, miroir. Rien que des nuits encore qui séparent nos chansons. C'est Paris, bonsoir. Et ce jour-là, enfin, où tu ne dis plus non. C'est Paris, ce soir. Une chambre un peu triste où s'arrête la ronde. Et c'est Paris, nous deux. Un regard qui reçoit la tendresse du monde. Et c'est Paris, tes yeux. Ce serment que je pleure plutôt que ne le dis. C'est Paris, si tu veux. Mais savoir que demain sera comme aujourd'hui. C'est Paris, merveilleux. Mais la fin du voyage, la fin de la chanson. C'est Paris tout guéri. Dernier jour, dernière heure, première larme aussi. C'est Paris la pluie. Ces jardins remontés qui n'ont plus leur parure. Et c'est Paris l'ennui. La gare où s'accomplit la dernière déchirure. C'est Paris fini. Loin des yeux, loin du cœur, chassé du paradis. Et c'est Paris chagrin. Mais une lettre de toi, une lettre qui dit oui. C'est Paris demain. Des villes et des villages, des routes tremblent de chance. C'est Paris en chemin. Et toi qui m'attends là et tout qui recommence. Et c'est Paris. Je reviens. Paris, je reviens. Parijs, ik kom terug, zingt Jacques Brel. En daar is wel kans voor en er is wel reden toe, want Parijs heeft hem tenslotte dé grote kans gegeven. Maar zeker niet de eerste kans. Maar voor ik er iets meer over vertel, wil ik u eerst, dames en heren in Domino, vandaag zo talrijk aanwezig een goedenavond wensen. En u ook, dames en heren thuis, van harte welkom in Domino. Weet u, Jacques Brel wou eigenlijk helemaal niet zingen bij het begin. Hij wou alleen maar liedjes schrijven voor zangers en zangeressen die reeds bekendheid hadden. Maar die wilden van zijn liedjes niet weten, de uitgevers ook niet. En toen is hij maar begonnen met zelf te zingen. Toen heeft hij een eerste plaat gemaakt en die is dan voor het eerst gedraaid. En ik geloof dat wel een pluim is voor Studio Hasselt. Voor het eerst gedraaid in Studio Hasselt, dus de gewestelijke omroep in Vlaanderen. Wat is er dan nadien gebeurd? Want god, dit kleine succes volstond niet voor Jacques Brel. Nadien is hij naar Parijs gegaan met zijn liedjes. En u denkt misschien dat hij daar met open armen werd ontvangen. Wel nee, daar ging het ook slecht. Zeer slecht zelfs, tot 1957. Het jaar waarin hij zijn zeer grote kans heeft gekregen. Het jaar waar hij La Valse à mille temps heeft gemaakt en ook gezongen. Wat is er dan nadien gebeurd? Jacques Brel heeft steeds meer en meer succes gekregen. Ik geloof dat hij hier vorig jaar is opgetreden. U heeft toen deze kennis met hem kunnen maken. En ik geloof dat hij toen voor u een soort van openbaring is geworden. Want men heeft mij gezegd dat Jacques Brel hier bijna verafgood wordt. Nu is het mij wel heel erg moeilijk u een afgod voor te stellen. Te meer een afgod die niet praten wil. En wat hij me deze namiddag heeft verteld is onder andere dit. Men vertelt, zegt hij, over mij dat ik een boodschap wil brengen. Dit is eigenlijk niet waar. Ik wil alleen maar liedjes brengen, eenvoudige dingen vertellen aan de mensen, maar op mijn manier, op de manier van Jacques Brel. Vandaag zullen wij kennis kunnen maken met een heleboel nieuwe liedjes van hem. Er zijn er zelfs vier bij die hij voor de eerste keer zingt voor de televisie. Dus waarvan de Nederlandse televisie de primeur krijgt, om het zo uit te drukken. Het allereerste liedje nu dat hij gaat zingen is Les Paumées des Petits Matins. We hebben lang gezocht om een Nederlands woord te vinden voor Les Paumées des Petits Matins. We hebben dat niet gevonden. Ik ga u dus het verhaaltje vertellen. Dat gaat over mensen die maar steeds rondhangen 's nachts in de bars, bij de jukebox, in de nightclubs en die zich vervelen. Zij hangen er rond, melancholisch en verveeld. Zij vertellen verhalen die ze nooit hebben beleefd en zij nodigen de meisjes uit om te dansen. Maar eigenlijk bedoelen ze, kom meisje, kom,
om te wenen. Les paumés des petits matins. Il s'éveille à l'heure du berger pour se lever à l'heure du thé et sortir à l'heure de plus rien. Les paumées du petit matin, elles ont l'arrogance des filles qui ont de la poitrine. Eux, ils ont cette assurance des hommes dont on devine que le papa a eu de la chance. Les paumées du petit matin, venez danser. Oh, copain, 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 copain. Venez danser. Ça danse les yeux dans les seins. Ils se blanchissent leur nuit au lavoir des mélancolies qui lavent sans salir les mains, les paumés du petit matin. Ils se racontent à minuit les poèmes qu'ils n'ont pas lus, les romans qu'ils n'ont pas écrits, les amours qu'ils n'ont pas vécus, les vérités qui ne servent à rien. Les paumés du petit matin, venez danser. Oh, copain, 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 copain. Venez danser. Ça danse les yeux dans les seins. L'amour leur déchire le foie. Oh, oh, c'était si bien, c'était, oh, oh, oh. Vous ne comprendriez pas, les paumés du petit matin, ils prennent le dernier whisky, ils prennent le dernier bon mot, ils reprennent le dernier whisky, ils prennent le dernier tango, ils prennent le dernier chagrin. Les paumés du petit matin, venez pleurer. Copain, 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 allez, venez, venez. Allez, venez pleurer. Et ça pleure les yeux dans les seins. Petit matin. Ik vertelde het u reeds, vier liedjes beleven vanavond hun televisiedebuut. Hiervan dan het eerste, Rosa. Nu denkt u misschien dat dat de naam is van een vrouw en dan heeft u het helemaal verkeerd. Inderdaad, Jacques Brel neemt ons terug mee naar onze schooltijd, de tijd waarop we Latijnse verbuigingen leerden van Rosa, Rosae, Rosam, Rosarum, Rosas, of hoe was het ook weer? Volgens hem is het de oudste tango ter wereld. Rosa, rosa, rosam, rosé, rosé, rosa, rosé, rosé, rosas, rosarum, rosis, rosis.
C'est le plus vieux tango du monde, celui que les têtes blondes annonnent comme une ronde en apprenant leur latin. C'est le tango du collège qui prend les rêves au piège et dont il est sacrilège de ne pas sortir malin. C'est le tango des bons pères qui surveillent l'œil sévère, les Jules et les Prosper qui seront la France de demain. Rosa, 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 Rosé, Rosé, Rosa, Rosé, Rosé, Rosas, Rosarum, Rosis, Rosis. C'est le tango des forts en thème, boutonneux jusqu'à l'extrême, et qui recouvre de laine leur cœur qui est déjà froid. C'est le tango des forts en rien, qui déclinent de chagrin, et qui seront pharmaciens parce que papa ne l'était pas. C'est le temps où j'étais dernier, car ce tango Rosa Rosé, j'inclinais à lui préférer déjà ma cousine Rosa. Rosa, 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 Rosé, Rosé, Rosa, Rosé, Rosé, Rosas, Rosarum, Rosis, Rosis. C'est le tango des promenades, deux par seul sous les arcades, cerclés de corbeaux et d'alcades qui nous protégeaient des pourquoi. C'est le tango de la pluie sur la cour, le miroir d'une flaque sans amour qui m'a fait comprendre un beau jour que je ne serais pas Vasco de Gama. Mais c'est le tango du temps béni ou pour un baiser trop petit dans la clairière d'un jeudi à Rosie, cousine Rosa. Zam, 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 zé. C'est le tango du temps des zéros. J'en avais tant, des minces, des gros, que j'en faisais des tunnels pour Charlot, des auréoles pour Saint-François. C'est le tango des récompenses. Quel est à ceux qui ont la chance d'apprendre dès leur enfance tout ce qui ne leur servira pas. Mais c'est le tango que l'on regrette une fois que le temps s'achète et que l'on s'aperçoit tout bête qu'il y a des épines. Oh Rosa, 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 Rosé, Rosé, Rosa, Rosé, Rosé, Rosas, Sarum, Rosis, Rosis. U vond dit liedje zeker een klein beetje ondeugend. Wel een heel veel klein beetje ondeugend is het volgende liedje dat Jacques Brel gaat zingen. En dat heet Les Dames Patronesses. Dat gaat namelijk over de zogenaamde barmhartigheidsdames. Weet u wel, de dames die goede werken doen. Uit iets ouds moeten ze iets nieuws maken. En zij doen dat bij voorkeur al breiend. Een steek rechts, een steek averechts, een steek rechts voor de heilige Thomas en een averechts voor de heilige Jozef. Maar hun tong... Hun tong breidt mee. Dat is Les Dames Patronesses. Maar ik moet u twee liedjes uitleggen, dus ook het volgende. En het volgende heet Madeleine. Madeleine is natuurlijk de naam van een vrouw. Hij wacht op haar. Zij heeft alles van alles, alle mogelijke kwaliteiten. Hij is zo gelukkig, want hij wacht op Madeleine. Het is het eerste deel van het liedje. Heel prettig. Het tweede deel is minder prettig, want ziet u, Madeleine komt niet. En het derde deel is weer prettig, want de jonge man krijgt weer hoop en hij zegt, komt ze vandaag niet, dan komt ze morgen wel. En ik zal een boeketje bloemen voor haar meenemen en dat doe ik dan de hele week lang wel. Dat is de inhoud van het liedje Madeleine, maar eerst zingt Jacques Brel Les Dames Patronesses. Pour faire une bonne dame patronesse, il faut avoir l'œil vigilant, car comme le prouvent les événements, 89 tue la noblesse, car comme le prouvent les événements, 89 tue la noblesse. Il y a un point à l'envers, il y a un point à l'endroit, un point pour Saint-Joseph, un point pour Saint-Thomas. Faire une bonne dame patronesse, il faut organiser ses largesses, car comme disait le duc d'Elbeuf, c'est avec du vieux qu'on fait du neuf, car comme disait le duc d'Elbeuf, c'est avec du vieux qu'on fait du neuf.
Et un point à l'envers, et un point à l'endroit. Un point pour Saint-Joseph, un point pour Saint-Thomas. Pour faire une bonne dame patronesse, il faut être bonne, mais sans faiblesse. Ainsi, j'ai dû rayer de ma liste une pauvresse qui fréquentait un socialiste. Ainsi j'ai dû rayer de ma liste une pauvresse qui fréquentait. Un socialiste pour Saint Thomas, pour faire une bonne dame patronesse, mesdames. Tricoter tout en couleur cacadois, ce qui permet le dimanche à la grand-messe de reconnaître ses pauvres à soi. Ce qui permet le dimanche à la grand-messe de reconnaître ses pauvres à soi. Et un point à l'envers et un point à l'endroit, un point pour Saint-Joseph, un point pour Saint-Thomas. Ce soir j'attends Madeleine, j'ai apporté du lilas, j'en apporte toutes les semaines. Madeleine, elle aime bien ça. Ce soir j'attends Madeleine, on prendra le tram 33 pour manger des frites chez Eugène. Madeleine, elle aime tant ça. Madeleine, c'est mon Noël, c'est mon Amérique à moi, même qu'elle est trop bien pour moi, comme dit son cousin Joël. Mais ce soir j'attends Madeleine, on ira au cinéma, je lui dirai des je t'aime. Madeleine, elle aime tant ça, elle est tellement jolie, elle est tellement tout ça, elle est toute ma vie. Madeleine, que j'attends là, là. Ce soir j'attends Madeleine, mais il pleut sur mes lilas, il pleut comme toutes les semaines, et Madeleine n'arrive pas. Ce soir j'attends Madeleine, c'est trop tard pour le tram 33, trop tard pour les frites de Gênes. Madeleine n'arrive pas. Madeleine, c'est mon horizon, c'est mon Amérique à moi, même qu'elle est trop bien pour moi, comme dit son cousin Gaston. Mais ce soir j'attends Madeleine, il me reste le cinéma, je pourrais lui dire des je t'aime. Madeleine, elle aime tant ça, elle est tellement jolie, elle est tellement tout ça, elle est toute ma vie. Madeleine qui n'arrive pas. Ce soir j'attendais Madeleine, mais j'ai jeté mes lilas, j'ai jeté comme toutes les semaines, Madeleine ne viendra pas. Ce soir j'attendais Madeleine, tiens, le dernier tram s'en va, on doit faire amener chez Eugène, Madeleine ne viendra pas. Madeleine, c'est mon espoir, c'est mon Amérique à moi, mais sûr qu'elle est trop bien pour moi, comme dit son cousin Gaspard. Ce soir j'attendais Madeleine, c'est fichu pour le cinéma, je reste avec mes je t'aime. Madeleine ne viendra pas, elle est pourtant tellement jolie, elle est pourtant tellement tout ça, elle est pourtant toute ma vie. Madeleine qui ne viendra pas, mais demain j'attendrai Madeleine, je rapporterai du lilas, j'en apporterai toute la semaine. Madeleine, elle aimera ça. Demain j'attendrai Madeleine, on prendra le tram 33 pour manger des frites chez Eugène. Madeleine, elle aimera ça. Madeleine, c'est mon Noël, c'est mon Amérique à moi, tant pis si elle est trop bien pour moi, comme dit son cousin Joël. Demain j'attendrai Madeleine, on ira au cinéma, je lui dirai des je t'aime. Et Madeleine, elle aimera ça. Dames en heren, ik heb u weer twee liedjes uit te leggen. Twee liedjes die heel erg verschillend zijn. En het eerste heet Les Biches, letterlijke vertaling De Reeën. Jacques Brel zei me deze namiddag, men heeft me altijd verteld dat vrouwen op reeën lijken. En dat heeft hem dan ook geïnspireerd tot dit liedje Les Biches. Het is vanzelfsprekend zeer poëtisch, aan de ene kant, maar aan de andere kant vrij hard voor de vrouwen die toch zozeer op reeën lijken. Het liedje zegt namelijk, die vrouwen, les biches, de reeën dus, aan 15 jaar zijn ze onze eerste vijand. Als ze 20 zijn, onze mooiste vijand, onze allerbeste vijand. Na 20, onze ergste vijand. En wanneer ze reeds trop longtemps zijn, te lang bestaan, dus
te oud zijn, dan zijn ze nog onze vijand, onze laatste. Dat is de inhoud van Les Biches. En dan, Les Bourgeois is vrij ironisch. En dat zou je kunnen vertellen als er waren eens drie vrienden. Jojo, die zo graag op Voltaire wou lijken. Pierre, die zo graag wou lijken op Casanova. En dan ik. Ik was de vierste van de drie. Ik wou alleen maar mezelf zijn. En die drie vrienden, toen ze 20 waren, zongen over Les Bourgeois. De burgers. Ze zagen de notaris uit het hotel komen. En ze zongen, Les Bourgeois sont comme des cochons. Plus ça devient vieux, plus ça devient bête. Burgers zijn als varkens. Hoe ouder ze worden, hoe dwazer. En dan rijmt daar een ander vers op en dat zegt, les bourgeois, c'est comme les cochons, plus ça devient vieux, plus ça devient... En een woord dat rijmt op cochon en dat ik helemaal niet kan vertalen. Wat gebeurt er nu zoveel jaar later? Wel, de drie vrienden zijn ook burgers geworden. En dan zingen ze nog heel erg zwakjes in zichzelf, met de notaris in hun midden, ditzelfde refreintje. Dat is de inhoud van Les Bourgeois. Maar eerst zingt Jacques Brel voor ons het liedje over de vrouwen die toch zo op reën lijken. Les Biches. Elles sont notre première ennemie quand elles s'échappent en riant des pâturages de l'ennui. Les biches avec des cils comme des cheveux en accrochant et seulement le bout des yeux qui te rient. Que le chasseur s'arrête et que je sais des ouragans qu'elles ont changé en poètes. Les biches et qu'on les chasse de notre esprit ou qu'elles nous chassent en rougissant, elles sont notre première ennemie. Les biches 15 ans. Elles sont notre plus belle ennemie quand elles ont l'éclat de la fleur et déjà la saveur du fruit. Les biches qui passent toute vertu dehors alors que c'est de tout leur cœur, alors que c'est de tout leur corps qu'elles trichent. Lorsqu'elles broutent le mari ou lorsqu'elles broutent le diamant sur l'asphalte bleu de Paris, les biches qu'on les chasse à coups de rubis ou qu'elles nous chassent aux sentiments, elles sont notre plus bel ennemi. Les biches de 20 ans, elles sont notre pire ennemi quand elles savent leur pouvoir mais qu'elles savent leur sursis. Les biches, quand un chasseur est une chance, quand leur beauté se lève tard, quand c'est avec toute leur science qu'elles trichent, trompant l'ennui plus que le cerf et l'amant avec l'autre amant et l'autre amant avec le cerf qui biche. Et qu'on les chasse à la folie ou qu'elles nous chassent du bout des gants, elles sont notre pire ennemi. Les biches d'après 20 ans, elles sont notre dernière ennemie quand leur sein tombe de sommeil pour avoir veillé
trop de nuit les biches. Quand elles ont le pas résigné des pèlerins qui s'en reviennent, quand c'est avec tout leur passé qu'elles trichent. Afin de mieux nous retenir, nous qui ne servons à ce temps qu'à les empêcher de vieillir, les biches. Qu'on les chasse de notre vie ou qu'elles nous chassent parce qu'il est temps, elles restent notre dernier ennemi, les biches. Trop longtemps. Le cœur bien au chaud, les yeux dans la bière, j'ai la grosse Adrienne de mon talent. Avec l'ami Jojo et avec l'ami Pierre, on allait boire nos 20 ans. Jojo se prenait pour Voltaire et Pierre pour Casanova. Et moi qui étais le plus fier, moi je me prenais pour moi. Et quand vers minuit passaient les notaires qui sortaient de l'hôtel des 3 faisans, on leur montrait notre cul et nos bonnes manières en leur chantant. Les bourgeois, c'est comme les cochons, plus ça devient vieux, plus ça devient bête. Les bourgeois, c'est comme les cochons, plus ça devient vieux, plus ça devient... Le cœur bien au chaud, les yeux dans la bière, chez la grosse Adrienne de mon talent. Avec l'ami Jojo et avec l'ami Pierre, on allait brûler nos 20 ans. Voltaire dansait comme un vicaire et Casanova n'osait pas. Et moi qui restais le plus fier, moi, j'étais presque aussi souple, moi. Et quand vers minuit passaient les notaires qui sortaient de l'hôtel des 3 faisans, on leur montrait notre cul et nos bonnes manières en leur chantant. Les bourgeois, c'est comme les cochons, plus ça devient vieux, plus ça devient bête. Les bourgeois, c'est comme les cochons, plus ça devient vieux, plus ça devient... Le cœur au repos, les yeux bien sur terre, au bar de l'hôtel des 3 faisans, avec maître Jojo et avec maître Pierre, entre notaires, on passe le temps. Jojo parle de Voltaire et Pierre, de Casanova. Et moi qui suis resté le plus fier, moi je parle encore de moi. Et c'est en sortant vers minuit, monsieur le commissaire, que tous les soirs, de chez la Montalent, de jeunes peignes-culs nous montrent leur derrière en nous chantant. Les bourgeois, c'est comme les cochons, plus ça devient vieux et plus ça devient bête, disent-ils, monsieur le commissaire. Les bourgeois, plus ça devient vieux et plus ça devient... Ah! Buvons à ta santé, toi
qui sait si bien dire que tout peut s'arranger, qu'elle va revenir. Tant pis si tu es menteur, tavernier sans tendresse, je serai sous dans une heure, je serai sans tristesse. Buvons à la santé des amis et des rires que je vais retrouver, qui vont me revenir. Tant pis si ces seigneurs me laissent à terre, je serai sous dans une heure, je serai sans colère. Remplis mon verre, encore un et je vais, encore un et je vais. Non, je ne pleure pas, je chante et je suis gai, mais j'ai mal d'être moi. Ami, remplis mon verre, ami, remplis mon verre. Buvons à ma santé, que l'on boive avec moi, que l'on vienne danser, qu'on partage ma joie. Tant pis pour les danseurs, je suis seul sous la lune, mais serai sous dans une heure, mais serai sans rancune. Buvons aux jeunes filles qu'il me reste à aimer, buvons déjà aux filles que je vais faire pleurer, et tant pis pour les fleurs qu'elles me refuseront, je serai sous dans une heure, je serai sans passion. Encore un et je vais, encore un et je vais. Non, je ne pleure pas, je chante et je suis gai, mais j'ai mal d'être moi. Ami, remplis mon verre, ami, remplis mon verre. Buvons à la putain qui m'a tordu le cœur, buvons à plein chagrin, buvons à pleine pleurs, et tant pis pour les pleurs qui me pleurent ce soir, je serai sous dans une heure, je serai sans mémoire. Buvons nuit après nuit, puisque je serai trop laid pour la moindre Sylvie, pour le moindre regret. Buvons puisqu'il est l'heure, buvons rien que pour boire, je serai bien dans une heure, je serai sans espoir. Encore un, et je vais, encore un, et je vais. Non, je ne pleure pas, je chante et je suis gai, tout s'arrange déjà. Ami, remplis mon verre, ami, remplis mon verre, ami, remplis mon verre, ami, remplis mon verre. Dames en heren, deze namiddag vroeg ik aan Jacques Brel, welke Brel krijgen we nu eigenlijk? En hij zei, vanavond krijgen we de volwassen Brel en ook een Brel die meer glimlacht dan voorheen, die minder betoond ernstig is in zijn liedjes. Dit komt misschien tot uiting in Les Flamandes, het liedje dat ik u zo dadelijk zal uitleggen, maar zeker veel minder in Le Moribond. Le Moribond gaat over een man die stervende is en die afscheid neemt van het leven. Hij neemt afscheid van zijn vriend, Emile, en hij zegt, ik hield van je, want je was goed als zuiver wit brood. Hij neemt afscheid van de pastoor en hij zegt, pastoor, ik hield van je, want je was de vertrouwensman van mijn vrouw. Hij neemt afscheid van Antoine en hij zegt, Antoine, ik hield niet van je, want je was de minnaar van mijn vrouw. En hij neemt afscheid van zijn vrouw en hij zegt, ik hield van je, maar ik geloof dat ik rustig mijn ogen kan sluiten, vermits ik zo vaak mijn ogen heb gesloten tijdens mijn leven. Dat is de inhoud van Le Moribond. En dan nu vind ik het bijzonder prettig u Les Flamandes te mogen aankondigen. De Vlaamse vrouwen. Weet u, er is een heleboel, naar het schijnt, een heleboel heibel geweest in Vlaanderen rond dit liedje.
Vrienden van me vertelden me dat dit liedje helemaal niet verboden is in Vlaanderen. Jacques Brel vertelde me dat het wel verboden is. Ik weet echt niet wat de waarheid is en wat niet. In elk geval, ik geloof niet dat er eigenlijk reden was voor de Vlaamse vrouwen om zich zo kwaad te maken als zij ogenschijnlijk wel hebben gedaan. Maar weet u, ik ga u het verhaal vertellen. En stelt u eens overal waar Les Flamandes komt, Les Hollandaises, dan begrijpt u misschien van waar die grote woede. Weet u, Jacques Brel ziet de Vlaamse vrouwen dik, zeer dik, in het zwart gekleed. En zij verloven zich en ze trouwen om kinderen te hebben zoals hun ouders hebben gedaan en hun grootouders. En zij dansen. Zij dansen aan 20 jaar, aan 30 jaar, aan 70, aan 100 jaar. Niet omdat zij graag dansen, maar om te tonen dat alles goed gaat. Dat de hopoogst goed is en dat er graan is op de velden. Nu vragen wij ons af waarom dit liedje van Brel. Wel, hij heeft me gezegd deze namiddag, ik heb gedacht aan een schilderij van Breugel. En dan is geloof ik alles te begrijpen. Dan begrijpen wij van waar die dikke Vlaamse vrouwen met de rijsttafels en alles gaat goed. En de dansen en zo meer. Trouwens, ik geloof niet dat Brel ooit één kwade bedoeling heeft gehad met dit liedje. Zijn moeder was immers een Vlaamse en zou zijn moeder hebben beledigd. Dat geloof ik niet. Nu, voor Les Flamandes zingt hij in elk geval nog het vorige liedje, Le Moribond. Adieu les mille, je t'aimais bien. Adieu les mille, je t'aimais bien. Tu sais, on a chanté les mêmes vins. On a chanté les mêmes filles. On a chanté les mêmes chagrins. Adieu les mille, je vais mourir. C'est dur de mourir au printemps, tu sais. Mais je pars aux fleurs, la paix dans l'âme. Car vu que t'es bon comme du pain blanc, je sais que tu prendras soin de ma femme. Et je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, je veux qu'on s'amuse comme des fous. Je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, quand c'est qu'on me mettra dans le trou. Adieu curé, je t'aimais bien. Adieu curé, je t'aimais bien. Tu sais, on n'était pas du même bord, on n'était pas du même chemin, mais on cherchait le même port. Adieu curé, je vais mourir. C'est dur de mourir au printemps, tu sais. Mais je pars aux fleurs, la paix dans l'âme. Car vu que t'étais son confident, je sais que tu prendras soin de ma femme. Et je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, je veux qu'on s'amuse comme des fous. Je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, quand c'est qu'on me mettra dans ton trou. Adieu l'Antoine, je t'aimais pas bien. Adieu l'Antoine, je t'aimais pas bien. Tu sais, j'en crève de crever aujourd'hui. Alors que toi, tu es bien vivant et même plus solide que l'ennui. Adieu l'Antoine, je vais mourir. C'est dur de mourir au printemps, tu sais. Mais je pars aux fleurs, la paix dans l'âme. Car vu que t'étais son amant, je sais que tu prendras soin de ma femme. Et je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, je veux qu'on s'amuse comme des fous. Je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, quand c'est qu'on me mettra dans le trou. Adieu ma femme, je t'aimais bien. Adieu ma femme, je t'aimais bien, tu sais. Je prends le train pour le bon Dieu. Je prends le train qu'avant le tien. Mais on prend tous le train qu'on peut. Adieu ma femme, je vais mourir. C'est dur de mourir au printemps, tu sais. Mais je pars aux fleurs, les yeux fermés, ma femme. Car vu que je les ai fermés souvent, je sais que tu prendras soin de mon âme. Et je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, je veux qu'on s'amuse comme des fous. Je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, quand c'est qu'on me mettra dans le trou.
Les flamandes dansent sans rien dire, sans rien dire, au dimanche sonnant. Les flamandes dansent sans rien dire, les flamandes, ça n'est pas causant. Si elles dansent, c'est parce qu'elles ont 20 ans, et qu'à 20 ans, il faut se fiancer pour pouvoir se marier pour avoir des enfants. C'est ce que leur ont dit leurs parents, le bedeau et même son imminence, l'archiprêtre qui prêche au couvent. Et c'est pour ça qu'elles dansent, les flamandes, les flamandes. Les flas, les flas, les flamandes. Les flamandes dansent sans frémir, sans frémir, au dimanche sonnant. Les flamandes dansent sans frémir, les flamandes, ce n'est pas frémissant. Si elles dansent, c'est parce qu'elles ont 30 ans, et qu'à 30 ans, il est bon de montrer que tout va bien, que poussent les enfants, et le houblon, et le blé dans le pré. Elles font la fierté de leurs parents, et du bedeau, et de son éminence, l'archiprêtre qui prêche au couvent. Et c'est pour ça qu'elles dansent, les flamandes. Les flamandes, les flamandes, les flas, les flas, les flamandes. Les flamandes dansent sans sourire, au dimanche sonnant. Les flamandes dansent sans sourire, les flamandes, ça n'est pas souriant. Si elles dansent, c'est qu'elles ont 70 ans, qu'à 70 ans, il est bon de montrer que tout va bien, que poussent les petits enfants, et le houblon, et le blé dans le pré. Toutes vêtues de noir, comme leurs parents, comme le bedeau et comme... L'archiprêtre qui radote au couvent, elles héritent, et c'est pour ça qu'elles dansent. Les flamandes, les flamandes, les flas, les flas, les flamandes. Les flamandes dansent sans mollir, au dimanche sonnant. Les flamandes dansent sans mollir, les flamandes, ce n'est pas mollissant. Si elles dansent, c'est parce qu'elles ont chantant, et qu'à chantant, il est bon de montrer que tout va bien, qu'on a toujours bon pied, et bon blanc, et bon blé dans le pré. Elles s'en vont retrouver leurs parents, et le bateau. L'archiprêtre qui repose au couvent. Mais c'est pour ça qu'une dernière fois elle danse. Les flamandes, les flamandes, les flas, les flas, les flamandes. Les flamandes, les flamandes, les flas, les flas, les flamandes. Les flamandes, les flamandes, les flas, les flas, les flamandes. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et le temps perdu, à savoir comment. Oublier ces heures qui tuaient parfois à coup de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux
il est, paraît-il, des terres brûlées, donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Et quand vient le soir, pour qu'un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-ils pas? Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je ne veux plus pleurer, je ne veux plus parler, je me cacherai là, à te regarder, danser, sourire, et à t'écouter, chanter, et puis rire, laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main. De ton chien, mais ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Premier temps de la valse, toute seule, tu souris déjà. Au premier temps de la valse, je suis seul, mais je t'aperçois. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, nous murmure, murmure, tout bas. Une valse à trois temps, qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours du côté de l'amour. Comme c'est charmant, une valse à quatre temps, ah, c'est beaucoup moins dansant. C'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant qu'une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à vingt ans. C'est beaucoup plus troublant. C'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant qu'une valse à trois temps, une valse à vingt ans, une valse à cent ans, une valse à cent ans, une valse à cent ans, à chaque carrefour dans Paris que l'amour rafraîchit au printemps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, de patienter vingt ans pour que tu aies vingt ans, pour que j'aie vingt ans, une valse à mille temps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, frossol aux amants, 333 fois le temps de bâtir un roman. Au deuxième temps de la valse, on est deux, tu es dans mes bras. Au deuxième temps de la valse, nous comptons tous les deux, une, deux, trois. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, nous fredonne, fredonne déjà. Une valse à trois temps, qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours du côté de l'amour. Comme c'est charmant, une valse à quatre temps, oh, c'est beaucoup moins dansant. C'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant qu'une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à vingt ans. C'est beaucoup plus troublant, c'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant qu'une valse à trois temps, une valse à vingt ans, une valse à cent ans, une valse à cent ans, une valse à cent ans, à chaque carrefour dans Paris que l'amour rafraîchit au printemps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, de patienter vingt ans pour que tu aies vingt ans, pour que j'aie vingt ans, une valse à mille temps, une valse à mille temps. Une valse à mille temps, trois seuls aux amants, 333 fois le temps de bâtir un roman. Au troisième temps de la valse, nous valsons enfin tous les trois. Au troisième temps de la valse, il y a toi, il y a l'amour et à moi. Et Paris qui bat la mesure, Paris qui mesure notre émoi. Et Paris qui bat la mesure, laisse enfin éclater sa joie. Une valse à trois temps, qui s'offre encore le temps,
qu'ils auront encore le temps de s'envoyer des tours du côté de l'amour. Côté charmant, une valse à quatre temps. C'est beaucoup moins dansant, c'est beaucoup moins dansant, mais tout aussi charmant qu'une valse à trois temps, une valse à quatre temps, une valse à vingt ans. C'est beaucoup plus troublant, c'est beaucoup plus troublant, mais beaucoup plus charmant qu'une valse à trois temps, une valse à vingt ans, une valse à cent ans. Une valse à cent ans, une valse à cent ans, à chaque carrefour n'en parie que l'amour après chez ton printemps. Une valse à mille temps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, de passant des vingt ans pour que tu aies vingt ans, pour que j'ai vingt ans. Une valse à mille temps, une valse à mille temps, une valse à mille temps, passant nos amours, sans autre quoi le temps de bâtir un roman. La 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 la